Ini kecapean habis diajak off-road ya, Sel. Asal kecapean habis diajak off-road. Ya, Asel ikut off-road tipis-tipis. Kita lihat di belakang dia goyang-goyang nggak? Kuda-kuda. Tidur dia. Asal renang. Sini. Masa udahan? Sini lagi, sini. Masuk lagi. Jadi kalau misalnya kita mau masuk ke trek yang lebih jauh, iya, saya jatuh. Jadi kalau misalnya kita mau masuk trek yang lebih jauh, aturannya itu ya minimal ada partner. Jadi kalau misalnya ada apa-apa, bisa saling tolong. Sel penasaran. Apa Sel? Kamu nggak nyaman ya jalannya goyang-goyang ya? Nah, makanya kita cuma muter-muter di bagian ujung aja. Terus ya duduk-duduk bentar, foto-foto bentar. Terus pulang. Teh Sel ya? Ya. Apa? Apa Sel? Tidur Asel. Iya. Dia nggak nyaman goyang-goyang jalannya. Oke, jadi udah selesai, udah jam 11, terus udah panas, jadi
Jadi Asel pulang, kita keluar ke jalan besar. Ini sendirian, sebenarnya jalan ke sana masih ada lagi banyak. Treknya masih panjang, cuman ya karena sendirian jadi nggak berani masuk. Oke, di depan udah jalan besar. Ya, nanti lain kali ngajak teman lah ke sini biar bisa masuk lebih dalam treknya agak ekstrim. Oke, cukup jalan-jalan hari ini. Oh iya, aku masih pakai 4x4. Dioper dulu ke 4x2 ya, dilepas freelognya yaitu freelog lepas, lanjut. Oke, tenang Sel, jalannya udah